Тахана шолгӀа де ду нохчийн меттан институтехь, Нохчийн Республикан дешар кхиоран институтан дӀахьош йолу курсийн нохчийн меттан хьехархой белхаш беш бу талламан лараран коьртачу тӀехь. Иза критерийшций дешархойн белхийн мах хадор карадерзоран тӀехь. Церан дика кхиамаш бу аьлла тешна а ду вай, вовшийн дага а бовлуш, шаьш дийриг цхьа барт болуш, критерийшца догӀуш нисдан а гӀерташ къахьоьгуш бу уьш, церан тӀаьхье Дала беркате йойла.